Puila tini nuk phaio haiya, agi bo ang oro hospital o phai thangjak. Chini oroni medical staff rok belai ni samung kaham no tango, ani chuba nai thangjak, ani yang borok borok phai thangjak, admit rok wngwi samung samung tang thangjak. Aphuru oroni medical staff rok ano siniya, haphano cooperation kaham no mano. Hingkhe je oroni staff tongnai rok bai public rokni je relation bo ang nukha. Hingkhe bwskango chwng chini ADC haphangni wngtwi wngwi je mamani chwng full support khainai chini oroni medical staff rok chwngno requirement rok thung chini health department ni EM tongwi, bo joto kisu dekbal khainai. Bwskango bahai khe chini o hospital no teibo develop khai mano chini bubagra bo, Delhi rogo kwbangma minister nini leaders baireni NGO ni omo hai rok no bo support manani bagwi bo kok salai tongo. Asa khaio chwng bwskango chini omo aroni Khairangbar hospital no chwng chini ADC haphangni hoite teibo kaham khai manai medical staff rok shortage tongmani abo chwng nailainai chini DC meeting rogo chwng bono kok tisawi regulation nanai, daitino chwng recruitment khailaimani rok tei twma twma oroni shortage tong, problem tong, oroni samung tangmani khetre twma twma problem phai tong, obo hai rok bo chwng chini medical staff rokni hoite report nawi chwng bwswk jora khaima obo chwng chesta khlainai.